gam tuamtuam le khua tuamtuam, mun tuamtuam panin hih RVA Zomi Tongluan Pasian thu tangkona a ngai u le naute khempeuh kong nuhset hi. Tuni Lai Siangtho John a lian 13, a neu 16 pan 20na ah Topa Jesu in ah, ken a man takpi kong gen in ah, sila in a topa sangin lianzaw lo hi. Sawltak in a sawlpa sangin lianzaw kei. Note in tua nate thei-in na zuih uh leh thupha na ngah ding uh hi, ci-in ah hong zasak hi. Mi tampite in ah, ei a kipan kei zong khat veivei teh Jesu Pasian hong tankhia Topa Jesu thu, thuman thutakte gen ngam lo in ah, miliante a zahtakhuai mihaute tungah thuman thutak gen ngam lo a, ka koih ci phun zong om thei mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah sila in topa sang lianzaw lo hi a cih mah bangin ah, Pasian i gupkhiat mihing khempeuhte pen bangzah tan za lianin thunei-in hau-in hi mah taleh Jesu sang a lianzaw om lo ahihnate i phawk ding thupi hi. Sawltakpa pen a sawlpa sangin lianzaw lo hi a cih mah bang tuni in ah Topa Jesu in ah na khempeuh, na khempeuhte tungah a lian pen kumpipa hi a, eite tuucing lianpa hi. Tua ahih man ama thugente, thuman thutakte hangsan takah i zuih ding le i muan ngam ding hong deih hi cih zong i phawk ding kisam hi. Tua ahih manin ah note in tua nate thei-in na zuih uh leh thupha na ngah ding uh hi ci ngiat hi. Tua ahih man Pasian thu pen a sang pen, a kul pen, a masa pen Topa Jesu mahmah in Pasian gam le ama dikna zong masa un ci-a hong vaikhak mah bangin ah, Pasian pen a masa pen i koih tawntung ding hong deih hi. Ama thu pen a lian pen le a kisam pen a i koih ding hong deih hi. Mite thu sangin, mihingte ki-ukna le mite i zaneihnate kihta in ah Pasian thuman zong i sep ngam loh khak ding zong Topa in hong phal lo hi. Tua ahih manin ken a man takpi kong gen in ah, ka sawl mi khatpeuh a sang peuhmah kei hong sang ahi. Kei hong sang peuhmah kei hong sawlpa a sang ahi hi ci ngiat hi. Tua ahih man Topa Jesu in ah leitung mi khempeuh a mawh lo khat zong ki-om lo ahih manin ah, mi khempeuh hong tankhia, a sisan tawh hong tankhia in ah, eite khempeuh a sisan tawh hong lei hi. Tua ahih man tua pa a i hi a, tua in a sawl mite thu i man leh ama thu mang in ah hong ciamteh hi. Pasian in na khempeuh muat thei hi. Tua ahih manin ah Pasian nasemte, Topa Jesu pan nungzuite ah kizom a, khut nga a sathau nuh a, Topa Jesu piak aana kipia sawnsawnte thu i man leh Topa Jesu thumang i pan ding hi. Tua ahih man tuate thu a mangte, tu laitak kei zong Kawlpi ah Saint Mary Cathedral siampi Father Dominic i nuai-ah ama i nasep huh dingin sia khat ka hi. Tua ahih manin ah ka neu mahmah a, phungzi ciang ka hih loh hang, tua Topa Jesu i sawltakte tung panah a kipia sawnsawn thuneihna tawh a sem thei ka hih manin ah, pilna le siamna ka nei kei zong tua hamphatna ngah ka hih manin ah a hampha ka hi. Tua mah bangin kei tungtawn a ken ka na Topa deihna bang ka sepkhiatte pen Topa ading siangtho hi. Ahi hang midang khat in ah nungzuite tawh kizom suksuk ahi lo, mipil mihau mahmah khat in teng nih teng thum tawh hong cialin lungdamna thu ka tangko ziahziah hang, Topa in no, nang kong thei ngei kei hi. Na thugen pen kei tawh kizom lo hi, hong ci lel ding dan ahi ve. Tua ahih manin ah Topa Jesu Khrist hanga tawntung nuntakna i ngah theih nadingin ama thuneihna a piak mite, ama sawl mite i up ngam, i muan ngam ding kisam hi. Mihing hihna tawh i kibat hangin Pasian lam panin ah tunglam pana thupha piakna pen mihingte gen bat loh, muh bat loh, theih bat loh thuthuk hi a, siangtho in vanglian hi. Tua ahih manin ah Pasian nasepna ah en pak leng, Pasian a dingin ah geh bangzah dong a suan le khak bei a, tangguak a, amah kia lum a, damloh zawngkhal tui so cih ding nangawn nei lo zah dong a, a kipiakhia Pope a kipan Cardinal Siarawte, Topate, Brother-te, Sister-te i et ciangin ah, aw, Topa piak thupha in vanglian si e. Hih leitung nuntakna khempeuh sangin a nuntakna uh Pasian a dingin biakna a kipiakhia ngam. Leitung a nop penpen nupa hihna tuamtuamte le nuamtak a hauten a nop theih bangmah a om theihnate khempeuh nusia, Topa min tawh, Topa sapna a ngah mite hampha si e, ci-in ah i kimu thei hi, a kimu thei hi. Ken a man takpi kong gen ah, ka sawl mi khat peuh a sang peuhmah kei hong sang hi ci mawk hi. Tua manin hih mite amau thu i uh man a, amau nasepna sungah hong gen thute bang i nuntak ciangin ah, Topa Jesu thu a mang, Topa Jesu thu a zuite i hi hi cih zong i kiphawk ding kisam hi. Tuni-in ah bangbang a i cih zongin ah, leitungah tu-in mihingte in ah lampi tampi phuan a, tua panin ah Topa Jesu Pasian gam tuihuang sung lut sawm hi. Topa Jesu in ah, keimah in lampi ka hi, lampite ka hi ci lo mawk hi. Keimah tuihuangte ka hi ci lo mawk hi. Keimah tuihuang ka hi ci mawk hi. Tukhongkhakpi ka hi ci, tukhongkhakte ci lo hi. Tukhongkhak khat bek om hi. Tua ahih manin ah lampi khat bek om hi. Tua ahih manin Jesu hong tanpa in ah ama thuneihna a piak mite, a zui mite pen Khristian kici hi. Tua tawh kizom lo mite pen bang a kici hiam cih leh protest kici hi, nialkalhte. Tua ahih manin bangbang i cih zongin ah, photphot in ah nuam maw nuam lo, tua sangin ah i dinmun a man, i zuih lampi a man ahi ding thupi hi. Tua pen Pasian tawh kizom hi. Tua ahih manin Kawlte in ah lum man ni ya man ci hi. Ei bangzah ten Hakata sumpi pia zuahzuah, missionary sawlkhia ziahziah in ah, Pasian nasem ci-a i pastor siate khawng ta teng a teng mawtaw nangawn guan ziahziah mah ta lehang, i piakna mun a man kei, amah zong a sepna mun a man kei leh tua i piakna pen a khawn khawng a val khawng suak ding a, tua mah a manna mun, a lampi man, a nina man ah i piak leh i piak pen Pasian kiangah ciapteh nuam ding hi cih phawkin tuni-in ah, keima i thupha bawlna ka lampi tot ahi zongin, ka sepkhiatna mun koi lai mun hiam, koi tawh kizom hiam cih kan tel in ah mihingte in ah i lampi zuih nunghei kikin a man mah maw, i mailam en in ah Jesu tawh a kizom, Jesu kiang a tung ding maw cih ngaihsun a, na i sep a, i up a, i gamtat a i piakkhiat ding thupi hi. Tua ahih manin ama sawl nungzuite pan a kizomzom thuneihna pen i up ciang Jesu ki-um a, Jesu i up leh hong sawlpa Pasian zong a um hi cih tuni-in hong phawksak a. Tua ahih manin ah tua mite tungtawn in ah Pasian Topa Jesu kiang tungin Topa Jesu tawh Pasian gam a tung dingte hi cih phawkin tuni-a Lai Siangtho sungah hong hilh Lungdamna Johan in ah hong atsak thute lungngai phapha in ah, kei koi a om ka hiam, ka omna a man hiam, ka lampi zuih a man hiam, tua Topa Jesu thuneihna aana a nei mite i thu a mang le tuate tung pan thupha a sang mi ka hiam ci-in a kitel lot dingin ah i Pasian kammal in hong zasak hi. A tel le a nuntakpih thei ding Topa'n a za ngaite khempeuh thupha pia ta hen.